Ben normal sınama yok. Ништо се не видите. Оно е прљаво ко ѓаво, брате, туш кабинат. Нека свако оде да погледате. Знам, ама ни чао би помисли нешто што е. Али онда сам рекла да сам видела и тебе. Ја сам била онда ушла. Да, ништо се не види, не разумете. Ме те шој. Али оно што ви реки сум. Ја сам била, ова не знам, ја сам била у хотели и бити се секао. Кој рекла? Сања. А нека иде сад у хотели. Оно што ми реки за... Neki do sada vidjeti. Ajde, napravimo ovo.